Guys, kanang namoy shampoo guys. Wala guys no. Kami na guys. Mura mo guys. Umot kayo guys. Mga tumi sa mentilin guys. Karon nagluwa. Karon naglawa guys. Pero pastatihon kami guys. Guys. Tao kanang Nami TV, Nami TV. Guys, kanang ganan mo TikTok. Dili, no. Nami, no? Kay Boko, guys. Ay, galago ninyo, guys, ay. Ha? Bakit lang ta? Yun daw ako mangot, guys, eh. Bagayon daw mo, guys. Yan, sunya, mangot. Ay, patutut ka. Dara ay ni ka. Tutut ka ay. Yung maubog ng ulo. Ay, nahog na guys. Kaluoy guys. Guys, kanang may kuan guys. Pangag. Wala no. Ako, sad. Pero nitubo lang ako pangag. Guys, I love you guys. Bye guys. Kay mo na ko.